Nir malä kɛ nhiam kä nasin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee nir ni dial kɔn tin la bikɛ Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee lar malä kɛ run waŋ ɛn däman duni cäŋ Kuɔth nyɛk ɛn la ruac kɛ Nuɛr Online TV. Luäk ɛn bä thop gua̱a̱th mɛ kiɛ mɛn bä thop kä kɔn dial kɔn Nuɛr la ciaŋdan cɛ bɛc. Ciaŋ cɛ bɛc mi nyuɔth ɣöö ci kɔn go̱r ɛn ɣöö dee ni tin kɔn tin tuɔɔk tin näk wecdan, tin yar kɛ Nuɛri, ɛn ɣöö dee kɔn kɛ la̱t kɛɛl kiɛ dee kɔn guic tin kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn ri kɛ ti dee kɔn kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ci kɔn go̱r ɛn ɣöö cuŋ kɔn thi̱n. A duɔ̱ɔ̱pädiɛn mi guic kɔn mɔ ɛn ɣöö banɛ jiɛk ti ti banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi ciɛ ɣöö banɛ lɛt kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p tin kɔn in dee kɔn ri kɛ ti kap cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ri̱w nɛɛn ti ŋuan kä kɔn kɔn Nuɛri ci kɛn thuɔ̱k, ci kɛn nhɔk kɛ ɣöö dee kɛn liŋ. Ɛn ɛmɛ a riɛk kɛl kä Nuɛr community wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn guäth in kɔn in tin te riɛk tekɛ thi̱n ŋäc kɔn kɛ kä ci kɔn go̱r banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ bä. Kɛn ti tha̱a̱ŋ guäthni dee ni di̱t kɔn dee ni kɛ bɛl. La ni ti kɔn in di̱t ni kɛn kä kɔn. Kä dee ŋuɛ̈ni bä dee kɛ bɛl. Kɛ ŋuɛ̈ni kɛn ni tin kɔn tin ruam kɛ wec Nuɛri cuɔ̱ŋ. A guäthni diaal cuc kɔn. Di̱t liam di̱t lo̱ŋ kä ŋuɛ̈ni. Kä ca jɛ go̱r ni wä dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. A cäŋ tëëk riɛk mi ci tuɔɔk ni jɛn ɛn täämɛ kä ni diaal kɔn tin la gaat Nuɛri. Thil ram la ja kɛp cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛmɛ kä ruaadɛ riɛk kɛɛl mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛn generation ɛn te kɔn thi̱n ɛn täämɛ. Tëëkɛ li̱th di̱t ɛlɔ̱ŋ ti nak kɛ ŋuɛ̈ni kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ni diaal in kɔn tin lɛt ciɛ lɛm. Kä ri kɔn diaal kɔn Nuɛri ci kɛn cuŋ gua̱th kɛl. Cuŋ kɛn ce̱tkɛ mɛn ti Gambɛla. Kä ti wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Duŋni rik ti ŋuan lo̱ŋ tuɔɔk kɛn kä Gambɛla ɛlɔ̱ŋ. Gua̱thdan tin Nuɛr ti ŋuan tekɛ thi̱n kɛ ŋäc kɔn wä Gambɛla ti refugee tekɛ thi̱n, ti di̱t diaal kä Nuɛr tekɛ thi̱n. Ɛnɔ. Ala mi nyuth ɛ guan wä ɛ riw Nuɛr diaal tekɛ Gambɛla. Tekɛ mi ci tuɔɔk ɛn täämɛ la jekɛ ni Nuɛri. Ala nambär di̱t ni jɛn ɛ Nuɛri. Kɛn i̱ di la li̱w ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuɛri. Mi ca wä kua duɔ̱ɔ̱r kua jɛ address kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kiɛ ɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cɛ dee tuɔɔk run nyɔk. Kɛ mi rep kɛn ro̱diɛn kä Nuɛri kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ko thilɛ ram mi diɛɛr kɛ tëk nɛn in kɔn tin kulɛ jiɛn. Ko kɛ riw nɛn ti jiɛn kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛ ŋuɛ̈ni ɛlɔ̱ŋ. Kä generation kiɛ do̱r mi tëëkɛ mi jiääk mi lɛ rɔɔdɛ mi nɛŋ na. La naath nyuur thi̱n wecɛ mɔ kɛɛliw. Bɛ nyuur ba duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ba jɛ guic. Ŋäc kɔn ni rɛy Nuɛri mi tëëk riɛk mi ci tuɔɔk la na nyuur kɛl ni diaal. Ba dup tɔ tin kɔn tin dee ni mɔ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ba kɛ guic riɛk tëë gua̱a̱th in diɛn. Kä dee jɛ wuc di bi ni diaal bikɛ nyuur gua̱a̱th kɛl. Duŋni ɣöö kä Nuɛri ɛn täämɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛp kɛ ri kɛn kɛp kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kä Nuɛri ca kɛ da̱a̱k kɛ luek kuthni, ca kɛ da̱a̱k kɛ politik. Kɛ rɛw ɛ ti cikɛ Nuɛri ci kɛn kɛ yar. Kɛ ɣöö ni tin kɔn ti la bo̱o̱th palä kiɛ la tin la bo̱o̱th luaak Kuɔth. A ci kɛn diɛɛr kɛ mɔ naan tuɔɔk kä community. Ɛn lia̱a̱dan a tuɔɔk kä community. Kä ci kuar kɔn la kuar in la siasin kiɛ ji̱ siasa kä kiɛ politician ci kɛn diɛɛr bä kɛ yɛ kɛ dan tuɔɔk bä kä community. Kä ca lar wec wala cuŋɛ. Mi thilɛ bo̱o̱th ti nyuɔ̱th kɛ na duɔ̱ɔ̱pdan dee na wä kɛ jɛ a duɔ̱ɔ̱pdiɛn dee do̱r dɛr kulɛ peace kɛ jɛ mɔ ci do̱r cɛ dee peace. Do̱r la peace kɛ ɣöö cuŋ naath kɛɛl mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk ba jɛ guic. Kɛ ɣöö generation ala gaŋ di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ a gaŋ do̱r in tɔt min kulɛ te piny. A jɛ la gaŋ kɛ ɛlɔ̱ŋ kä do̱r in di̱t ti nhiam. Kɛ ɣöö do̱r tɔt ɛmɛ mi cɛ jiɛɛn, cɛ thil, cɛ thuɔ̱k. Ci future run yɛn do̱r ɛmɔ kiɛ yɛn wec ɛmɔ, cɛ thuɔ̱k, cɛ jiɛɛn. Jɛ la kulɛ a gaŋ kɛ mɔn ɣöö a thil riɛk mi tuɔɔk kä ni tin kɔn in cɔani, kiɛ ni tin kɔn tin ŋuɔr run kiɛn kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ba future in ba jɛ gaŋ, duel gɔ̱r kädiɛn, mɛn juath kɔn in jɛ kɛn kɛ. Duŋni ɣöö kɛ jɛn gua̱th mɛ tɛmɛ thil ram mi diɛɛr kä tin kɔn in la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci ti ŋuan cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ, ci dieth ci kɛn cɛr ben kɛ gaat kialɛ. Dee lar do̱ran ɛn wä bɛ piith kiɛ bɛ wä nhiam gɔaa go̱r kɔn diaal, nɛmɔ go̱r jɛ dee jɛ kam yɛ kɛ jɛn gua̱th mɛ. Ban leni jek kɛ kɔr gua̱th mi tɔɔl kiɛ gua̱th mi cɛk cɛk, bɛ nyɔk ben live nyɔk again, cɛ nɛ bɛ gɛk ɛn tɛmɛ. Mɛn go̱o̱r kɔn diaal ɛlɔ̱ŋ a lat wecdan ki lat dhɔran in cɔl kɔn ɛ dhɔl Nuɛri. Ɛnɔ. Dhɔl Nuɛri go̱o̱r a lat. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan go̱o̱r a lat kɛ jɛ. Ɣöö mi ci nɛy diaal cikɛ te diɛn mat. Ɣöö mi tëë mi gɔaa mi ca nɛn mi dee luäŋ nɛy diaal kɛɛl ba jɛ mat. Kɔn täämɛ, ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɔn dak lani ci kɔn tekɛ mat. Thilɛ gua̱a̱th mi mat kɛ ci Nuɛr in kɔn te rɛy wec kä South Sudan ci kɛn mät. Nuɛr in kɔn in te rɛy wec kä Ethiopia ci kɛn mät. Nuɛr kɔn in te kä West kɔr wat kädɛ i̱ kɔ i̱ ɛ watdɛ in ram mɔ. Ɛn ɛ mi kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ci kɔrdan dee luäŋ kɛ yien. Mi ca lat ɣöö dhɔn Nuɛri jɛnɛ ci kɔrdan dee luäŋ kɛ yien a dee kɔn tekɛ dhɔr mi cual kɛ dhɔran a dee kɔn lat. Ɛ banɛ moc kɛ tharaini bɛ tekɛ thɔr biëëli kɛ car ti gɔw dee tekɛ pi̱w ɛ ti ci dee bath dee tekɛ kuän mi gɔaa. Ɛn dhɔran mɔ jani. Kä gua̱a̱dan dan a dee nɛ pur agriculture dee kɔn la thi̱n la gua̱a̱dan dee piɛth kɛ kɛ ɣöö dee kuän dee jɛ jek thi̱n jani. Kɛ ɣöö tëë mi la cual kɛ rol mi a liŋ kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɔn ɛ nak kɛ Nuɛr mɔ ni ciaŋ. Tɛɛr kɛn muni kɛn muni ca jɛ ka̱n Nuɛri. Kä kɔn Nuɛri ŋa̱tdan jani mɛn tɛɛr kɔnɛ. Kɛ kɛn mi tuɔk nɔ ban dunan ban jɛ tɛɛr. Ɛn dun mɛn tɛɛr kɔn jani kiɛ mun kɔn lɛt kɔn jani. Mɛn dee ku lar nɛ mɛ jɛn mun Nuɛri mɛn ban lɛt thi̱n bi kɔn nyin kɔn diaal ban kɛ la̱t thi̱n. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ mun dun ɣöö ci mun. Thilɛ mi dee la rɛydɛ mi kɛn a rin kɔn mat. Mi kɛn i̱ kɔn tin tekɛ ŋuani kä kɔn kɛn kɛ tetdiɛn kɔn mat. Kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö ba jɛ la̱t la tuɔɔk ni nhial ni kä bo̱o̱th bikɛ ni diaal bi kɛn kɛ cum kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee wec dee la̱t kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bɛ tekɛ yio̱w ti ba rialikä ti ba tɔ̱tɔ̱ ba kɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɛmɔ mi ka̱n ɛ kɔn la̱t ɛn i̱ tin kɔn tin la bo̱o̱th thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee la thil mat kɛ mi nhiam ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn mat. Ŋäc a dee kɛ thil. A dee kɔn ko̱r mi nyuɔ̱n ko̱r mal kä dee ni jɛ tɛɛr kɛɛl. Kɛ ɣöö mi kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cäŋ ŋuan yɛn i̱di. Yɛn ɛ tɔk ti yɛn däk lani. Cia tekɛ car kɛɛl, cia tekɛ ŋi̱eth kɛɛl. Cia go̱r ni ɣöö bia la̱t kɛɛl, bia jɛ la̱t yɛn ɛ tɔk. Lo ciɛ kua̱r kɛ rin ɛ näk kä ro̱diɛn. Kä dee kɛ la̱t ni wec kɛɛl. Kiɛ kɛɛl mi bath ta̱a̱ŋdan dee Nuäär dee rɔɔdɛ luäŋ kä jɛ. Kɛ mi guici dämuɔɔr mi la Nuäär guici jɛ la ɣöö gua̱n tɛɛru dee riek kulɛ guici di. Nɛmɛ nyuɔth jɛ gua̱n ɣöö dee riek tin kɔn tin dee woc rɛy Nuääri jakni kɛ kä ɣöö dee kɛ ŋuan. Kɛ ɣöö bi Nuäär kɛn Nuäär dɔ̱diɛn cikɛ rɔ̱diɛn bi lɛ ŋäth rɛy tekä. Gua̱thdan tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö bia guici ni jɛ ni ɣöö jɛ ramdan ɛn bi duŋ ɛ bi ka̱n ram ɛmɔ. Bä yiëëdɛ bä jɛ bath kɛ ɣöö run thil ram bi lɛ ben. Duŋ mi la kɔn baŋ ni kɔn i̱ raan kɛ jek la raan ka nyuuth agɔaa bɛ no̱ŋ ni marɛ i̱ Nuääri. Bɛ nhɔk ni Nuääri ɣöö derɛ wä nhiam mi dee derɛ ram mi gɔaa lo̱ŋ derɛ kɔn jakä jaak wä nhiam kä dee kɔn i̱ ti buɔ̱m buɔ̱m. Ŋuan kɔn pa̱ny duŋdɛ ɣöö ci kɔdan luäŋ kɛ kuɔ̱m. Kɛ ɣöö ci kɔdan luäŋ kɛ kuɔ̱m a jɛn no̱ŋ cuɔ̱cä di̱i̱t ɛmɛ kä kɔn i̱ thilɛ jɛ. Dee kɔn rik tin kɔn in cuɔ̱cä kɔn kɔn Nuääri dee kɔn kɛ luäŋ kɛ mi woc kɔn kɛ. Bat ɛn täämɛ cɛ kɛn kɛ ɣöö ci kɔdan luäŋ. A jɛn mi cuc kɔn kä mat kä ci kɛ riɛn nhɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn ruacdan go̱o̱rɛ bä ka̱m yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. A ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel nɛmɛ, go̱o̱rɛ bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ben lɛr in kɔn tin lan ka jɛ guäth ɛn la diɛɛrɛ lo̱ŋ kɛ nɛ kɔn diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan, nɛ kɔn diaal te rɛy wec kä Ethiopia kiɛ ni gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Kä go̱o̱rä jɛ bä gua̱a̱n ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ gua̱a̱th ɛ diɛn mi cu Nuäärä thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ guäth ŋuan lo̱ŋ ti lan mal a ruac thi̱n. Cikɛ Jɔŋley, cikɛ Unity State, bi ben nɛ kä Ethiopia kä Gambela. A kui̱ kɔ ba jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kä rik diaal ɛn kɔn in jɛ kɛ Nuääri tuɔɔk kɛ gua̱a̱th ɛ diɛn kiɛ gua̱a̱th ɛ diɛn di̱t ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɣöö cuc kɔn. Ni rin cuɔ̱c kɔn ŋäc kɔn kɛ. Gua̱a̱th ɛ dan mëë ci Nuääri mëë cikɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kä South. Jɛ mɛn täämɛ. Ci kɔn ŋa̱c ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö ɛn Nuäär puɔ̱nydɛ Nuäär ti kui̱ kä mat jɛn dan yom kɛ Nuääri go̱r.